hayal ettiğim gibi oldu. Bakayım şu koltuğa. Yavrum, güzel kızım benim. Akşamdan beri gözünün feri söndü. Yazık değil mi canına ha? Anne gözümün feri söner mi benim hiç ya? Baksana sen bana, cin gibiyim. Bitti sayılır zaten. Ah be kızım ya, sen de herkes gibi gidip dışarıdan alsaydın ya. Anne sen şuna bir baksana ya. Bu hazır olur mu hiç? İnsanın kendi gözünün nuruyla yaptığı gibi olur mu hazırı? Çok güzel değil mi? Zafer de çok beğenecek. Zaten şimdi yük olmak istemiyorum ona. Salon da kapandı biliyorsun. Ne gereği var? Yapabiliyorum zaten. Ay çok güzel oldu. Tam hayalimdeki gibi. Ah, ellerine sağlık. O kadar güzel olmuş ki. Sana da pek yakışacak. Anacığım benim. Selvi. Ha babacığım söyle. Ben yarın sefere çıkıyorum. Firmadan aradılar. Haber et. Geleceklerse bu akşam gelsinler istemeye. Bu akşam mı? Baba hazırlıkları yoktur. Nasıl söyleyeyim ya? Ya 2 dal çiçekle bir kutu şekerin hazırlığı ne ki? Söyle. Geleceklerse gelsinler. Yoksa beklersiniz daha. İyi ki doğdun sevgilim. Ne diledin? Ömür boyu birlikte olmayı diledim. Sen, ben ve oğlumuz. Aç bakalım beğenecek misin? Ya niye zahmet ediyorsun? Olur mu öyle şey ya? Eylül? Bunlar çok güzel. Çok teşekkür ederim gerçekten. Nerede yaptılar bunları? Zafer sağ olsun öne yak oldu. Trabzon'da birine yaptırdı. Ya yetişmeyecek diye çok korktum ama çok şükür yetişti. Bunlar gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim. Sen rinkteyken beni ve oğlumuzu hep hatırla istedim. Düşsen bile bizim için ayağa kalk şampiyon. Kafkas! Hay Allah'ına kurban senin be. Bugünleri görecek miydik be? Ha? Hazır mısın şampiyon? Hazırım. Neye hazırsın ya? Böyle mi hazırsın? Hazırım. Hadi abi, hadi. Hadi. Tamam oğlum tamam. Sıkıntı yok. Hazır. La... Selvi, hazır ol. Efendim Nur Gözlüm. Zafer neredesin? Evdeyim, maçı hazırlık yapıyoruz. Çanta manta. Ya Zafer sana bir şey söylemem lazım. Bizim bu isteme işini bu akşam yapmamız gerekiyor. Ama yani aşkım böyle bir şey olabilir mi?
Akşam maç var biliyorsun. Ya biliyorum Zafer, tamam anlıyorum seni ama... Bak babamı hazır ikna etmişiz. Eğer ertelersek sürekli ertelenecek. Biliyorsun babamı, tanıyorsun ya. Tamam da Nurgöz'üm, Kafkas ringde olacak. Benim onun yanında olmam gerekiyor. Bunu konuştuk seninle. Maça sen mi çıkıyorsun Zafer? Bizden önemli mi bu durum? Ya tabii ki önemli değil. Hayatımdaki hiçbir şey senden önemli değil de aşkım yani. Kafkas 7 yıl sonra ringe çıkacak yani. Onun yanında olmazsam şimdi ne zaman olacağım? 7 yıldır bekliyorsun ha? Ben de seni bekliyorum Zafer. Bu iş bu akşam olmak zorunda. Koy o kasketin önüne ve düşün. Ya ama yani. Tamam hadi hazırım hadi. Hadi çıkalım. Ne oldu oğlum iyi misin? Selvi aradı ya abi işte. Babası demiş ki ben yarın akşam sefere çıkacağım. Geleceksiniz bu akşam gelin. Ya iyi de Nurgöz dedim yani. Bunun bir hazırlığı var, bir şeyi var. Her şeyi geçtim. Ulan bizim bu akşam maçımız var dedim. Babam öyle diyor. Zafer. Boş ver oğlum maçı falan. Kızı istemeye gidin. Kafkas, bensiz mi çıkacaksın maça abi sen? Bak ben ringde bir şekilde tek başıma idare ederim. Ama sen bir ömür boyu tek başına idare edebilecek misin? Hı? Bak hazır baban yumuşamış. Kızın babası da yumuşamış. Git bağla mevzuyu oğlum. Zafer. Kız istemeye gideceksin. Gül oğlum biraz gül. Hadi. Bugün akşam saatlerinde Kilyos sahilinde karaya vuran cesedin kimliği belirlendi. Akif Karagöl. Akif Karagöl, 7 yıl önce ringde hayatını kaybeden şampiyon boksör Necdet Supi Özer'in uzun yıllar antrenörlüğünü yapmış bir isim. Emniyetin ilk bulguları Karagöl'ün cinayetini kurban gittiğinde. Akif abi. Akşama bir planın var mı sevgilim? Hastanede olmam gerekiyor. Ben de bu akşam birlikte maçı izleriz demiştim. Ne maçı? Haberin yok mu? Kafkas'ın maçı var bu akşam. Öyle mi? Ben güneşten dolayı görüştüğünüzü düşündüğüm için haberim vardır dedim ama. Yo, haberim yoktu. 7 yıl sonra ringlere dönüyor. Tüm camia çalkalanıyor. Gerçi çok ara verdi, pek şansı yok ama yine de büyük mevzu tabii. Tansel Bey, Duman, rahatsız etme sonra konuşuruz. 2 dakika gelebilirsiniz. Çok önemli. Hayatım pardon, hemen dönelim. Sıkıntı yok, bekliyorum. Basına yansıdığına göre emniyet bu işin arkasını kurcalayacaktır Tansel Bey. Ucu bize dokunmaz. Ama sen yine de tedbirini al. İşi bitiren çocuk da hazır olsun. Polis ulaşırsa kumar borcu yüzünden yaptım desin. Sen de gereken desteği verirsin. Başlıyor. Duman. Bir daha Suna yanındayken kıyamet kopsa gelip bölme. Sakın. Peki Tansel Bey. Evet Barış. Evet. Tamam.
Evet, not alıyorum. Tamam, söyle. Tamamdır. Akşam gelince ilgileneceğim ben. Görüşürüz. Ne oldu? Bir yaramazlık yok değil mi? Bir hastamın değerleri düşmüş de onun notunu aldım. Alabilir miyim? Tabii. Benimle beraberken başka şeylerle ilgilenmen hiç hoşuma gitmiyor doğrusu ama... Gel gör ki doktorsun. Birilerinin hayatı sana bağlı. Madem sen akşam yoksun, o zaman ben de kalkayım şimdiden hastaneye gideyim. Tamam, yok. Benim maça gitmem lazım. Yani o herifi ringde görmeye pek tahammül etmiyorum ama... Yapacak bir şey yok. Bütün camia beni arar. Konuşuruz o zaman. Görüşürüz. Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni yollarda bul baba, yolları benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim? Seni döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem alhur beni yollarda bul baba, yolları benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diyeyim? Seni göreceğiz elbet bir gün. Söz vermedik ama elbet bir gün. Suna? Ne işin var burada? Seni görmeye geldim. Ne oldu? Bir iş buldum demiştin. Neden tekrar dövüşmeye karar verdin? Öyle olması gerekti. Ne olur başka bir şey sorma. Bu ne? Uğur kolyesi. Abimin de. Her maçta yanında taşırdı bunu. Son maç hariç. Evde unutmuştu. Ben de götürüp vermek istedim ama... olmadı işte. Bu kolyenin abime şans getirdiğine inandım hep. Bu gece de sana şans getirsin. Ben bunu alamam. Hediye değil, emanet ediyorum. Bu gece ringde ayakta kalman için. Neden tekrar dövüşmeye karar verdim bilmiyorum ama... artık sana inanıyorum şampiyon. Eminim haklı bir nedenin vardır. Kendine dikkat et. Nesli, ya şu kravatı gel bir güzel bağla kızım hadi. Tamam. Baba. Ha. Niye engel olmuyorsun Fırat'a? Nasıl engel olabilirim? Ha? Hep kafasının dikine gider. Ay ben bunu unutmuşum, yapamıyorum. Bağlayamadın sen de. Bırak tamam, ben denerim bir daha. Tamam. Sen tut bunu. Tamam, ver bak. Gel yardım edeyim hep, gel.
misin? Getirdim kızım. Hadi anacığım sen hazırlan. Tamam kuzum benim. Çok güzel oldu ya. Baba, hadi hazırlan. Gelecekler birazdan. Geliyoruz kızım. Ayağımızı birbirimize sokma. Tamam hadi lütfen. Ay tamam. Sakin ol Selvi. Ay vallahi bayılacağım heyecandan şimdi. Of. Selamun aleyküm Ali Baba. Aleykümselam. Ne yaptın, hazırladın mı? Hazır Zafer'im. Hadi. Evet sevgili izleyenler, yanımda boks dünyasının duayen ismi, önemli bir isim Süleyman Aktaş var. Süleyman Aktaş, nasıl yorumluyorsunuz bu mücadeleyi? Gerçekten hem camia hem boksörler için sürpriz bir karşılaşma olacak. Cengiz'in Uras Koralp'i nakavt ettiği karşılaşmadan sonra bir daha Türkiye'de müsabakaya çıkacağını düşünmemiştim. Ali abi, Sürpriz oldu. sesi açsana be. Kafkas'ın kazanma ihtimali var mı? Açıkçası aktif boksörlük döneminde olsaydı belki diyebilirdim. Ama şimdi bence Be vakti be. pek şansı yok. 7 yıldır müsabakaya çıkmadı, kondisyonu yetersiz. Cengiz ise güçlü ve atletik bir boksör. İşi zor olmayacaktır. Bir knockout'la maçı kolayca kazanacaktır diye düşünüyorum. Düşün lan düşün. Sen düşün, ben geliyorum. Sen düşüne dur. Beni Açma Spor Kompleksi'nden hepinize mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Yine tarihi bir boks akşamında sizlerle birlikteyiz. Yaman dede, Ha, Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle oğlunuzu, kızınızı. kızınızı Oğlum. oğlumuza istiyoruz. Öyle diyeceğiz değil mi? Evet. Böyle diyeceğiz. Diyebilirsek bakalım. Zafer Efendi gelirse gideceğiz, söyleyeceğiz, isteyeceğiz. Ben diyeceğim değil mi? Evet, sen de diyeceksin ama önce ben söyleyeceğim. Sonra sen söyleyeceksin. Oldu mu? Nesli. Nerede kaldı bu zibidi? Vay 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 vay. Bu neyin lüksü ya böyle? Bayazını patlamışız ha biz maşallah. Baksana şuraya. Oğlum senin burada ne işin var? Ne demek ne işim var ya? Antrenörüm ben. İşim bu zaten benim. Oğlum sen kız istemeye gitmiyor musun? Gideceğiz ama bu akşam değil. Hep beraber gideceğiz. Bakayım bandajlar. Hani ne bandajı falan? Git şu kızı iste. Manyak mısın sen? Gözünü seveyim git Selvi iste. Kızın da boynunu bükük bırakma. Sen Selvi'ni merak etme. Onu anla. Ak başı dik. Sen maça konsantre ol. Hadi bir şey kalmadı.
ipiyle kuyuya inen de kabahat. Yani ben de kabahat. Bingo. Beyefendi kız istemeye gidiyoruz, kendisi ortada yok. Nesli, bak yani kıza da ayıp olacak Selvi'ye ama bir telefon et ona. Bugün kız isteme yok. Kız isteme iptal. Hadi ara kızım. Baba ama... Of abi of. Yaman dede kızınca niye hep yukarıya çıkıyor? Bu maç öyle bir maç değil Zafer. Nasıl öyle bir maç değil ya? Fırat Bey, Derviş Bey'in emriyle bundan sonraki yeni antrenörünüz Gökhan Hoca'dır. Artık tüm maçlarınızda köşenizde Gökhan Hoca olacak. Ne diyorsun kardeşim sen? Onun antrenörü burada. Köşesi de benim. Siz kimsiniz? Tanıtayım. Ne diyor ya bu? Biz yalnız bırakır mısın? Fazla uzun sürmesin. Maça az kaldı. Hareketlere bak. Sen ya da bir başka hoca fark etmez. Bu maç bitsin gitsin. Sen de git Selvi'yi iste. Sana yalvarıyorum. Fark etmez mi? Bu maç için fark etmez. Lan ben buraya her şeyi yaktım öyle geldim. Fark etmez mi? Kardeşim yıllar sonra ringe çıkacak dedim. 7 yıldır vicdan azabı var, beraatini alacak, beraber alalım dedim. Ulan benim aşık olduğum kadın beklesin ama benim kardeşim beklemesin dedim. Sen bunu en başından beri biliyordun değil mi? O yüzden gel Zafer, git Zafer. Ya Zafer bir kere de anla be. Bir kere de anla. Görmüyor musun adamlar beni kilitledi. Ayarlandı lan bu maç. 3. roundda knockout olacağım ben. Anlıyor musun? Nasıl yapacağım diye zaten içim sıkışıyor. Kalbim sıkışıyor, aklım almıyor. Bir de sen zorlama be. Bir kere de zorlama git. Maçı sattın mı sen? Sattım. Allah aşkına git şuradan. Gideyim. Madem fark etmiyor. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen maçı değil. Kardeşini kaybettin. Gideyim. Örttüm gecenin üstünü sen uyurken, kokladım sabahı en saf yerinden. Bir sen miydin yoksa bana her şeyi veren, hala yok beni anlayan. Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi. Sana diyecek bir şey bulamıyorum Zafer. Herkes, her şey benden daha önemli madem. Bir daha arama beni. Sakın. Bu yüzden aramadım kimseyi, yerine koyamadım bu gece hiç kimseyi.
Bu senin mi? Bakayım. 7 yıldır ringlerde görmediğimiz ama kalitesini sahip olduğu 4 kemerle ispat etmiş bir isim. Maçları kaydettiğim flaşa benziyor ama. Belki de alanındır. Takar bakarız ya birazdan. Kafkas'ın maçı için yerinizi ayırttırdım Tansel Bey. Başka bir arzunuz varsa çocukları arayalım. Beni eve bırak. Sen yalnız gidersin. Nasıl isterseniz efendim. Evet sevgili seyirciler, yanımızda boks dünyasının yakından tanıdığı duayen bir isim, spor camiasının önemli isimlerinden Süleyman Aktaş var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkür ediyoruz. Artık 1 saatten daha az bir zaman kaldı mücadele. Neler söyleyeceksiniz? Gerçekten sürpriz bir gece, sürpriz bir maç. Özellikle Fırat Bölükbaşı'nın 7 yıl sonra boks ringlerine geri dönecek olması maçı daha anlamlı kılıyor. Fırat 7 yıl önce boksu bırakmadan 4 kemer sahibi şampiyon bir boksördü. Ama yaşı ilerledi tabii. Bu seviyede yaş önemli. Rakibi Cengiz Yıldız'da genç ve dinamik bir boksör. Ama tabii ki şunu da unutmamak lazım. Babam yine boks maçı mı yapacak? Tecrübe de ringde çok önemli. Belki yaşlı ama çok tecrübeli ki aslında burada acaba yok ve tecrübe belki de sonuçta iki boksör de hızların içerisinde Ceylan masumiyetiyle bir ömür sürdüremeyeceklerini biliyorlar sevgili seyirciler. Ki dün çok gergin bir basın toplantısıydı. Aslında boks aleminde çok alışık olduğumuz sahnelerde ama zannediyorum iki tarafından birbirine karşı ilerlemiş olması Akif abi. Necdet o maça hiç çıkmak istemedi. Hazır değildi, yorgundu. Üstelik bazı sağlık problemleri de başlamıştı şampiyonun. Kalbinde bir ritim bozukluğu da vardı. Tansel bu sağlık raporunu gizledi. Necdet maçtan çekilmek istedi ama Tansel buna izin vermedi. Sözleşmeyi öne sürerek onu maça zorla çıkardı. Bu nedenle
Ne yapacağınızı biliyorsunuz Fırat Bey. 3. round. Güneş? Sizin burada ne işiniz var? Başlamasına, dev maçın başlamasına artık saniyeler kaldı. Saatlerden dakikalara, dakikalardan saniyelere indik. Majeste, Cengiz Ulucan ringdeki yerini aldı ve artık rakibini bekliyor. Kafkas saniyeler sonra ringde yerini alacak ve bu zorlu mücadele. Cengiz Ulucan'la Çok ağladı Fırat. Getirmek zorunda kaldım. Bak ben şimdi ablanla eve dön. Ben de maça çıkayım, sonra geleceğim yanınıza, tamam mı? Hayır, çıkma maça. Oğlum çıkmak zorundayım. Ya yine karşımdaki amca ölürse? Yine sana katil derlerse? Ya sen ölürsen? Kimseye bir şey olmayacak oğlum, merak etme. Hani anneme söz vermiştim? Hani maça çıkmayacaktı? Baba ne olur? Korkuyorum. Korkacak bir şey yok. Fırat beni dinlemiyorsun. Bari oğlunu dinle. Bir sorun yok, hemen hallediyorum. Oğlum korkacak hiçbir şey yok, tamam mı? Kimseye zarar gelmeyecek, hiç kimseye bir şey olmayacak. Merak etme, sana söz veriyorum. Bak maça çıkayım. İstiyorsan burada bekle. Hemen döneceğim ben, tamam mı? Hayır. Oğlum yapma böyle lütfen. Hayır. Süleyman Bey, Cengiz ringde yerini aldı ama Kafkas hala çıkmadı. Neler söyleyeceksiniz? Bir aksilik var belli ki. Kafkas'ın çoktan ringde olması gerekirdi. Ha Duman, Buyurun Tansel Bey. ne oluyor orada? Bu Kafkas niye hala ringe çıkmadı? Bilmiyorum Tansel Bey. Kafkas hala soyunma odasındaymış. Ben de şimdi onu soruşturuyorum. Derviş orada mı? Biraz evvel buradaydı. Ama soyunma odasına inmiş. Sanırım bizzat kendi çözecek problemi. Anladım. Sen orada kal, ben geliyorum şimdi. Ben gelene kadar da orada ne oluyor ne bitiyor hepsini en ince detayına kadar öğren, tamam mı? Emredersiniz efendim. Kerem dur oğlum nereye? Öldüreceğim seni kanser! Öldüreceğim! Harun, bu
gidiş hiç gidiş değil ha. Söyledim sana. Allah sonumuzu hayretsin. Babacığım bak, artık gitmem gerekiyor. Çıkmam lazım, tamam mı? Hayır. Oğlum bak, anlamadığın şeyler var. Bu maça çıkmak zorundayım, mecburum. Ya Fırat neden? Ne zorunluluğun var? Neyse. Al Güneş'i götür buradan. Hadi. İşimi daha fazla zorlaştırma benim. Hadi oğlum, hadi. Gitmeyeceğim. Çıkar eldivenleri. Evimize gidelim. Evlat, senin adın ne? Güneş. Babanı çok mu seviyorsun? Ne kadar çok? Her şeyden herkesten daha çok. Bakın halledeceğim, çıkacağım ringe. Güneş, biz seninle dışarıda konuşalım ablacığım, olur mu? Hayır. Babam çıkmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Peki ben sana bir soru soracağım. Eğer bu soruya doğru cevap verirsen senin için bir sürpriz var. Tamam mı? Güneşin doğmasını en çok ne bekler? Güneşin olmasına. En çok. Horozlar bekler. Güneş doğunca horozlar öter çünkü. Sürprizi hak eden bir cevap. Maçı erteliyorum. Güneş ne isterse o olacak. Güneş kazandı. Yalnızca bu gece. Bir dakika. Emin misiniz? Ben emin olmadığım bir şey yapmam. Maç birkaç gün sonra oynanacak. Aynı şartlarda. Oğlunun yenilgini görmesini istemiyorsan o güne kadar bir çözüm bul. Peki niye? Ya niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Bunca masraf, bunca organizasyon, kamuoyu. Tek sebep Güneş mi? Zamanla beni tanıyacaksın Fırat. Yaman'ın anlattığı gibi bir adam değilim ben. Göreceksin. Baba, evimize mi gidiyoruz? Evet oğlum, evimize gidiyoruz. Bu akşam sen kazandın şampiyon. Yaşasın. Aç lan şunu Tansel. Aç lan. Efendim alacağım. Başından beri biliyordum değil mi her şeyi? O yüzden kötüydü aranız. O yüzden ayrıldın değil mi Tansel'den? Ne diyorsun Kerem? Anlamadım. Neyi biliyordun? Ben videoyu izledim hala. Akif'in anlattıklarını bir dinledim. Babamı Tansel'in öldürdüğünü biliyorum. Sen de biliyordun. Bana söylemedin. Ya bunu bile bile nasıl dönersin o adama? Nasıl yaparsın bunu ya? Nasıl ya, nasıl? Kerem, tamam halacığım dur bir sakin ol. Bak neredesin sen? Geleyim yanına konuşalım. Her şeyi baştan anlatayım sana. Konuşacak hiçbir şey kalmadı hala. Kerem neredesin? Ne olur söyle. Maçın yapılacağı salona gidiyor. O Tansel denen şerefsizden bunların hepsinin hesabını soracağım. Kerem! Kerem! Kahretsin. Bu eksik. Buradaki izleyicileri bilgilendirdik ancak ben ekranları başındakileri de bilgilendirmek istiyorum. Önemli bir bilgi çünkü Cengiz Ulucan'ın midesindeki rahatsızlık sebebiyle Fırat Bölükbaşı ile yapacağı mücadele ileri bir tarihe ertelendi. Ne rahatsızlığı ya? Rahatsızlık falan bahane. Bu işin içinde bir iş var. Hadi aç Fırat, aç.
Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.